ʻUa fārerei roa atu ʻo Hiti FM iā Ponia a Paparaʻi, peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa rimaʻī nō Vaineʻe Rimaʻī nō Rurutu Tunoʻa, i niʻa i te faʻaʻiteraʻa ʻohipa rimaʻī a te mau pupu nō Rurutu, Rimatara e Rapa, i te fare Manaha, i te 20 nō ʻAtopa, tae noa atu i te mahana mātāmua nō Novema. Nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻānuʻuhia te ʻāʻiteʻiteraʻa ia te mau feiā rimaʻī nō te Tuhaʻa Pae, e nō te mea ʻua ineine atoʻa hoʻi te mau feiā rimaʻī nō te haere mai i taua ʻāʻiteʻiteraʻa ra, ʻua ʻāmui mai te mau ʻāmuitahiraʻa nō nā ʻenua e toru atoʻa, nō Rimatara, nō Rurutu, e tae noa atu nō Rapa, nō te faʻatupuraʻa i te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa. ʻIa ʻore te taime o teie mau feiā rimaʻī ʻia māuʻa, terā ia i ʻōpua e mātou e faʻatupu i te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa. E tupu teie faʻaʻiteʻiteraʻa tā mātou i ʻō aʻe i te fare Manaha i Punaʻauia. E tupu teie faʻaʻiteʻiteraʻa i te mahana 20 nō ʻAtopa e ʻōpani i te mahana mātāmua nō Novema. ʻUa ʻimi atoʻa mātou te tahi mau rāveʻa ʻia hoʻo maitaʻi tā mātou mau feiā rimaʻī tā rātou mau taihaʻa, e faʻaʻiteʻite atoʻa mātou i teie fare o te parauhia Éphémère i vai ra i Vaimā. Haere mātou i reira, ʻiriti teie ia monirē 19 nō ʻAtopa, e tae roa atu i te mahana māʻa. E tē vai atoʻa ra te tahi vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa, i roto ia i te aroā o te parauhia ʻo la promenade de Nice, i Papeʻete, i Vaimā noa hoʻi. I teie ia, i te 31 ia nō ʻAtopa. Nō reira tē tītau atu nei mātou ia ʻoutou ʻia haere mai. Haere mai e mātaʻitaʻi i tā mātou nei faʻaʻiteʻiteraʻa o tē tupu i te fare Manaha, e ʻua rau te mau ʻohipa atoʻa tā mātou i faʻaineine. Mai te tāpoʻo ānei, te pē ʻue, e ʻua rau atu ā. Mā te faʻaʻohipa iho ā i te mau tumu faufaʻa nō ʻō mai i tō mātou mau taʻamotu. Nō reira, tē tīaʻi ra ia mātou ia ʻoutou ʻia haere mai. E te tahi poroʻi ʻōpeʻa, tē hinaʻaro ra mātou e haʻamāuruuru atoʻa i te arataʻi nō teie pū, nō teie pū rimaʻī, tae noa atu te mau feiā rave ʻohipa atoʻa. Hinaʻaro atoʻa ra mātou e haʻamāuruuru atoʻa te fare Manaha, mai tōna arataʻi tae noa atu te mau feiā rave ʻohipa atoʻa, ʻo tei fāriʻi maitaʻi i teie aniraʻa nā mātou ʻia faʻaʻiteʻite mātou i reira. Tae noa atu te tāvana ʻoire nō Punaʻauia, mau feiā rave ʻohipa, ʻo Sonia, ʻoutou tē tauturu maitaʻi mai, ʻia tupu maitaʻi teie tāpura ʻohipa nā mātou. Māuruuru e ʻia ora na.